uBongani Bongo uphume echaya kwinkundla ephakamileyo yamatyala kwaye ebonakala enoncumo lika-blanket. Le nkundla iye yalichitha elityala isithi akukho bungqina. uBongani Bongo uthi ebengenatyala kwasekuqalekeni ngokuba elityala ebejongene nalo liphenjelelwa ziimeko zezopolitiko, ukwatyhola negunya bantu lezotshutshiso ngokumlenga engaphethanga bhola. Kwaye ngoku ufuna ukudla abo bamtyholileyo. We want to sue Vanara, that's the first person. We want to sue Pindela, Kaso, Chawa. They must come here and be sued because of the evidence that they gave before. Elityala liyanyaniswa neyantlukwano lweenkokheli ze-ANC kwaye ezinye iinkokheli zalombutho zithi igunya bantu lezotshutshiso lingena imiba yezopolitiko. We hope that this serves as a lesson that when people say to you, just merely on the basis of you being charged, therefore you must have your day in court or step aside. This should serve as a lesson that we live in a society where there could be trumped up charges against individuals which are aimed at destroying them. The discharge of the case will follow many cases that come where people are expected to step aside for no apparent reason and no due process. Igunya bantu lezotshutshiso lithi liyasiqwalasela esi sigwebo. CNPA siqaphele iziphumo ezenziwe inkundla namhlanje kwityala lomnumzana uBongo. Sizawuthatha isigwebo esinikiweyo, isigwebo esithathwe inkundla. Kusenjalo umnumzana uNtuthuzelo Vanara khange afumaneke kuba aphefumle. Xulelani Philip, SABC News eKapa.